Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 8 Avril, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan i anvoy en mesaz lo non son fanmir e son non personnel pour lokazyon lafet Pak demen. Piblik pe pibliy portre bann lisyen ki'n mor obor semen e menm i annan ki'n al mor obor lanmer, sa apre ki depi Merkredi i annan plizyer lisyen ki pe mor en pe partou. En nouvo lorganizasyon non-gouvernmantal, Oceanica, pe ede ramas rado ki'n abandonnen dan lanmer, sa i dan kad zefor pour protez losean. 13 endividi avek antite in benefisye avek don ki SeyCCAT in donnen atraver son progranm Blue Grant Fund pour fer proze ki pou ed pei pli byen prezerve e protez lakot lamarin. Touzour dan bilten, lekol primer Anse Royale in resevwar apepre en santenn liv apre demann ki zot in fer. Lekol Leta Sesel pou benefisye avek nouvo liv swivan en donasyon ki zot in resevwar. E aletranze, larme Lasin pe fer legzersis 3 zour pour anserkle Taiwan, sa i zis detrwa erdtan apre ki Prezidan Taiwane in retournen sorti en vizit Lanmerik. Annou vwar bilten an detay. Demen bann Kretyen atraver lemonn, enkli isi Sesel, i selebre lafet Pak, rezireksyon zot Sover Zezi Kri. Prezidan Wavel Ramkalawan i swet zot tou en bon lafet ranpli avek benediksyon pandan ki zot selebre vre sans Pak, apre bann refleksyon fer pandan letan Karem e Vandredi Sen, e lazwa ki Pak i anmennen parey promes lavi eternel. Dan mesaz ki in anvoye pour sa lokazyon lo son non, lo non pei, son fanmir e son non personnel, Prezidan in osi demann nou pour mazin bann valer Pak, parey lape, lanmour e pardon, e ki pe enport nou lafwa, krwayans, ras ou kiltir, nou bezwen nou viv byen ansanm dan lape. E la in demann sakenn de nou pour fer respe e tolerans pour kanmarad vin en prensip fondamantal. Depi Merkredi, i annan plizyer lisyen ki pe mor en pe partou. Nou fer ou rapel ki bann zimaz ki nou pe al pase i sokan e i kapab anmenn detres pour serten. Pandan sa detrwa dernyen zour, manm piblik pe pibliy portre bann lisyen ki'n mor obor semen e menm i annan ki'n al mor lo lans lo rezo sosyal. Sa in fer ki bokou dimoun lokal e etranze in eksprim zot mekontantman lo lafason ki sa bann lisyen in mor. Plizyer etranze in dir ki zot in poste sa ki'n arive dan bann zournal dan zot pei e osi lo rezo sosyal. Parmi en madanm sorti Laserbi ki'n vin selebre son maryaz lo lans isi, kot in annan bann lisyen mor. Nou'n kontakte Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman pour leklersisman lo sa sitiasyon e zot in dir ki zot pou koz lo sa size sa semenn ki pe vini. Oceanica i en nouvo lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe ede netway losean, sirtou letan i konsern rado ki bato ton in abandonnen lo lanmer. Dan zot premye misyon lo lanmer, sa lorganizasyon in kapab ramas 24 rado lo Plato Mahé e dan bann zil elwanye ki pou answit ganny resikle. Apre en mwan lo lanmer, Prezidan Lasosyasyon Non-Gouvernmantal Oceanica, Olivier Mano, i montre nou detrwa dan sa 24 rado ki zot in ranmase dan delo. Oceanica in fek lanse 8 mwan pase e son bi se pour travay avek gouvernman ek lendistri lapes endistriyel, sirtou bann bato ton Eropeen, pour ede retir rado ki bato ton nepli servi e ki pe polye lanmer. Ti annan anviron sis lekipaz lo bato Msye Mano, ladan trwa plonzer, ki'n bezwen desann dan fon lanmer pour depay lakord sa bann rado ki ti'n pri ek koray lo Plato Mahé e dan bann zil elwanye. C'est assez difficile de retrouver et de récupérer des DCP ou des FAD en anglais. Pourquoi ? Parce que nous avons 1 million de kilomètres carrés dans notre mer. Et donc trouver des DCP, c'est un peu rechercher une aiguille dans une botte de foin. Donc chacun, avec ses petits moyens, tente de trouver où ils sont échoués, où ils sont coincés, par où ils passent. Toutefois, il existe maintenant des technologies qui ont été développées à l'initiative des thoniers il y a maintenant quelques années. Et ces technologies permettent par satellite de repérer exactement où sont chaque bouée. Notre enjeu, et nous, Oceanica, comme d'autres ONG vont le faire, c'est de travailler avec cette industrie thonière pour qu'ils nous indiquent et qu'on puisse bénéficier de l'ensemble des positions de ces DCP et d'intervenir avant que ça s'échoue. C'est donc un challenge qui va pas être très compliqué si on a la collaboration des thoniers. Et a priori, il semblerait qu'ils vont dans cette direction pour nous donner les moyens d'arriver à nos fins, c'est-à-dire éviter l'échouage de tous ces DCP. Sa linisyativ Oceanica pour ede protez losean i enn ki gouvernman in tre byen akeyir. Vi ki pour le moman sa lasosyasyon pe servi son prop resours pour ede ranmas rado lo lanmer, Minis responsab pour lapes, Jean-François Ferrari, i dir ki gouvernman pe travay ek lendistri lapes pour ki zot finans travay ki sa bann lasosyasyon pe fer. Nou pe diskit lo ki mannyer pour ankouraz bann NGOs, bann lorganizasyon prive, bann volonter pour zot entervenir sirtou lo sa problenm FAD. Konnen mwan, mon enn sa dimoun ki krwar e ki repete toultan, ki bann ki fer, ki andomaz nou lanvironnman, oubyen bann polyer, parey nou dir, se zot ki devret premye pour zot met lanmen dan zot pos pour zot kapab kontribye pour nou rektifye sa problenm. Mwan, mon war problenm FAD pa en problenm ki ou pa ti ekspekte arive. Tou lendistri i annan son kote negatif, e sa i kote negatif lendistri lapes. Donk, mon rol, mwan, se pour met an kontak bann NGOs avek bann propriyeter bato, bann ki entervenir dan nou lanmer, bann ki bann propriyeter bann FAD, met zot an kontak e fer sir ki i annan en finansman ki kapab vini pour ed zot soutenir sa aksyon. Byensir, mon ekspekte zot reste konman en ONG, pa konman en aktivite biznes. Akoz, konnen i annan sa risk osi ki rekiper FAD, i vin FAD fishing. Dan lepase, i annan FAD fishing, konmsi si mon promet ou en larzan pour anmenn en FAD ki ou'n anmase dan losean, ou kapab fer li ou biznes pour al anmas FAD. Me mon pa kapab soutenir sa. So, mon pa anvi bann dimoun i fer biznes avek sa. Me selman, mon anvi ki dimoun ki enterese, i vin ansanm dan en NGO, fer sa travay, e mwan, mon ava rod bann fason inovan pour mon kapab ed zot finansyerman pour soutenir bann kou, akoz i annan bann kou ki asosye avek. I bi gouvernman ki travay ki Oceanica e lezot lasosyasyon pe fer pour netway rado dan losean i form parti en pli gran proze ki apel FAD Watch, ki gouvernman i anvi revwar pour donn li plis lenpak. Se en lot lorganizasyon brikole ki pou resikle sa bann rado ki Oceanica pe ranmase. 13 endividi, antite gouvernmantal e non-gouvernmantal in benefisye avek en don ki SeyCCAT in donnen atraver son progranm Blue Grant Fund. An total, 11.7 milyon roupi in donnen pour ed sa group ki'n kalifye enplimant zot proze ki konsern prezervasyon e proteksyon lakot. Sa i sizyenm group dimoun e antite gouvernmantal e non-gouvernmantal ki benefisye avek sa don atraver sa progranm. Alicia Lavigne i enn parmi sa 13 endividi ek antite ki'n benefisye avek en don atraver sizyenm edisyon progranm Blue Grant Fund, en linisyativ ki Fon pour Konservasyon ek Adaptasyon Klima, SeyCCAT, in enplimante pour ankouraz dimoun pour devlop bann proze ki pou ede prezerv e protez lanvironnman pei. Alicia pe fer en proze lo dizef torti. Son resers i baze lo kwa ki fer serten dizef torti pa eklo. Pour nou ganny konpran sitiasyon mentnan ki pe arive, e apre pour monitor dan lefitir avek global warming e climate change, akoz sa i annan en lenpak lo bann adilt, but osi bann lanvironnman of incubation pour sa bann dizef ki vreman enportan. Pour ganny konpran byen boner ki pe arive, ki nou kapab fer pour improve these practices we have, because we also need to change with climate change. Alicia pe fer son resers lo wit zil dan lasipel Sesel, sa i konpri Aldabra, Alphonse, Daros, Felicite, Frégate, Ile du Nord, Cousin ek Mahé. I pe travay avek SeyCCAT pour anmas dizef lo sa bann zil ki i pou apre anmenn dan laboratwar kot Liniversite Sheffield, Langleter, kot i en etidyan. Alicia in ganny 100 000 roupi avek SeyCCAT pour fer sa resers ki pou ale pour en an. I ti ase fasil, ou bezwen ganny en bon konprenezon konmsi ki ou le fer. Ou bezwen osi montre byen ki sa larzan konmsi kote pou ale, akoz ou bezwen sa larzan pour bann divers aktivite. Apre sa i ti ase fasil, i annan bann logistical things, konmsi ki ou konpran akoz ou bezwen fer. But it's absolutely not impossible and it's a great way to still research my funding independently. And in ouver sa laport osi pour mon konmans mon PhD an Oktob. So, i ti'n donn mwan sa loportinite konmsi pour montre liniversite mon kapab fer sa resers mon tousel. Pour sa sizyenm edisyon Blue Grant Fund, SeyCCAT ti swazir proteksyon lakot lamarin, ki enn zot lobzektif stratezik, konman tenm pour bann aplikan fer zot proze. SeyCCAT ti lans sa progranm an Avril lannen pase, kot zot ti resevwar 55 aplikan. Dan sa 55, zis 13 ki'n satisfer bann kriter ki SeyCCAT in met an plas pour reisi kalifye pour en don. An tou, i annan trwa kategori anba sa Blue Grant Fund. En small grant, li i en proze en an dirasyon, e son maximum amount ki nou donnen 100 000 roupi. Letan nou medium, li i from 100 000 ziska 1 milyon, e nou ekspekte bann proze avek en maximum dirasyon 2 an. E pour large grant osi, i sorti 1 milyon, i al 2 milyon maximum, i osi apepre en 2 an dirasyon pour enplimante. E selman pour large grant, li pa pour tou dimoun, li pa pour bann endividyel, li pa pour bann biznes, nou pe target for bann NGOs, bann lazans gouvernman, parastatal. Rezon det se akoz zot bezwen montre nou pour dir zot annan en tim ki kapab zer 2 milyon roupi. Msye Pierre i dir ki sa larzan pou ganny donnen par faz, e sa bann endividi ouswa antite pou bezwen donn en rapor ki montre lavansman zot proze. E SeyCCAT ti organiz en sesyon pour fasilit sa prosesis. Nou'n eksplik zot ki nou ekspekte de zot, ki mannyer ranpli sa form, ki lenformasyon ki al dan nou reporting template, e vizavi finans osi tou, ki mannyer ou zer ou finans, ki mannyer ou balans ou bidze byen menm, ki mannyer ou anmas ou bann resi, akoz tou le 6 mwan zot bezwen donn nou en progress report. E la zot dir nou, atraver en narrative, ki mannyer proze in deroule, ki bann short term outcome ki'n arive dan proze, ki bann lenpak ki proze pe fer, e osi nou demann zot en rapor finansyel. En lot keksoz nouvo ki SeyCCAT in fer avan ki i ti lans sizyenm edisyon Blue Grant Fund, se pour enterakte avek zot bann partener ek bann ansyen aplikan pour konnen mannyer pour amelyor zot prosesis laplikasyon. Nou Blue Grants Committee, nou board, bann past grantees, bann aplikan ki'n deza fer laplikasyon ki pa'n successful, nou'n sey rod fason pour nou enterakte ek zot lannen pase atraver bann survey, bann reinyon ki nou'n fer, e nou'n pran en kantite sa bann sizesyon ki zot in koz ek nou lo la, lo bann difikilte ki zot pas ladan pour revwar proze, pour zot fer sa bann soumisyon. E tousala nou'n pran li, nou pe met li on board for this year. Setyenm edisyon Blue Grant Fund in lanse sa semenn e SeyCCAT pe ankouraz bann endividi e antite pour fer laplikasyon. Laplikasyon pou ouver ziska le 15 Me. Nou kontinyen avek nou bilten. Etidyan zournalizm a lavenir pou kapab fer referans lo bann reportaz ki mark listwar zournalizm dan Sesel. Sa i la ki en proze pe al konmanse pour met ansanm sa bann levennman dan en liv ki bann etidyan pou kapab servi. Lenstiti pour Resers Ledikasyon e Sosyo-Ekonomik kot Liniversite Sesel pe resevwar led avek en reserser Ameriken, Dr Tim Kline, pour kordin piblikasyon sa liv ki annan wit sapit. En douzenn eksper medya e kominikasyon pe partisip dan sa proze, kot zot pe ede pour ekri bann sapit sa liv. Dr Kline, ki osi en zournalis endepandan ki prodwi dokimanter, ti resaman fer prezantasyon kot Liniversite Sesel lo bann letid resers ki pe travay lo la. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, ti la pour swiv sa prezantasyon ansanm avek bann lezot reprezantan medya. So bann talk parey, espesyalman sorti kot bann dimoun ki'n fer bokou resers dan sa domenn, i enportan akoz i partaz konesans e i permet nou kapab lye sa ki nou pe tande avek bann keksoz ki nou pe pratike deza. E bokou fwa, i loportinite pour nou, non selman zis kestyonn nou fason ki nou travay, me bann nouvo fason pour nou entrodwir sa bann teknik dan nou travay toulezour. So, i vreman en gran loportinite e i nesesit prezan asize, i annan bann terminolozi akademik ki'n ganny partaze avek nou ki nou pa familye, parey, i annan bann resers ti sorti an 2016. Petet i annan bokou zournalis ki ler in pou li al fer training dan bann lannen avan. So, ou pa pe vreman kapab keep up avek tou sa bann keksoz. So, i en loportinite prezan pour ale, ou al rode, be ki vedir, ki mannyer sa i vreman fit in dan travay ki nou pe fer la an se moman, dan lafason ki nou koz ek lodyans, lafason ki nou anmas lenformasyon pour nou transmet atraver medya. We haven't decided and identified, you know, these eight stories that we're gonna tell. That process is unfolding. So really, it's quite a open process where it involves meeting with people, getting their input and ideas around what stories would be valuable to journalists of the future to learn from. I think a big way that we all learn is through storytelling, right? And if students that are studying journalism only are hearing about stories from America or Europe or other news organizations, they're missing a really important part, that there's great journalism that's happening in the Seychelles, and that that should be recognized and learned from that. Lekol Primer Anse Royale in ganny en santenn liv pour met dan zot bibliotek. Sa i swiv demann ki sa lekol in fer avek MNA sa distrik, ki a son tour in apros Lasanm Komers e Lendistri, SCCI, ki ti adopte sa distrik lannen pase. Se en manm SCCI, Fondasyon Fregat Island, ki'n donn sa bann liv. The Apple Tart of Hope, These Unlucky Stars, This Woven Kingdom, i parmi bann liv ki lekol primer Anse Royale in resevwar. Sa i apre ki sa lekol primer ti apros MNA zot distrik, Sylviane Lemiel, pour demann en pe liv akoz zot napa ase liv dan bibliotek lekol pour bann zelev lir. Madanm Lemiel ti met sa propozisyon devan SCCI, vi ki zot in adopte sa distrik. E SCCI in apros zot bann manm pour gete lekel ki enterese pour fer sa tel donasyon. Sete Fondasyon Fregat Island ki'n fer sa zes zenere. Literature and language, the two intangible gifts that these books over here contain. The books, although mainly non-fiction books, are a mix of inspirational stories and factual encounters. Of course, Frigate Island Foundation looked for all books and tried to select books with an island or a conservation theme. And this was done really so that we could help our young learners discover more about nature on land and in the sea. There is freedom in reading. For the less one reads, the greater the danger of what we don't know. A collection of books in a library are the space for learning and also for debating freely. We all share an imaginative horizon through books. These books hopefully will allow our young children to imagine further. Words allow future generations to continue to imagine and write a bright and inclusive future for the Seychelles. Lo son kote, Sekreter Zeneral SCCI, Iwana Pillay, i dir ki zot anvizaze travay avek bann diferan lekol osi. Nou santi ki i enportan ki sekter prive i bouz more towards regard en pti pe plis nou ledikasyon. Nou bezwen siport Ministry of Education towards sa, nou bezwen siport community. So, i enportan ki sekter prive i annan en rol pli enportan pour zwe ladan, akoz at the end of the day, ler bann manrmay i fini lekol, zot vin travay kot nou dan sekter prive. So, nou anvi contribute towards sa grooming, sa devlopman bann manrmay, akoz zot nou future generation. I ekspekte annan ankor proze ki SCCI in organize pour sa lekol. E bann etidyan primer, segonder, osi byen ki A-level pou benefisye avek bann nouvo liv, sa apre ki Minister Ledikasyon in resevwar donasyon liv avek Zaher Hamdan, en partener Royal Bookshop, e Peter Lalande, en ekriven. Sa i bann diferan liv legzersis e teks Franse, osi ki bann liv zistwar Kreol ki Minister Ledikasyon in resevwar. Sete Zaher Hamdan, en partener Royal Bookshop, e Peter Lalande, en ekriven, ki'n fer sa tel donasyon. Dans le cadre de la journée mondiale de la francophonie, on voulait faire avec Royal Bookshop ce cadeau. J'espère pouvoir contribuer en fait à amener la littérature française un peu plus de manière présente aux Seychelles. Je voulais vraiment remercier encore une fois tout le monde pour cet accueil et on espère vraiment pouvoir aider à rendre beaucoup plus accessible la littérature française aux Seychelles, aussi bien en termes pratiques qu'en termes financiers aussi. Donc voilà, notre travail est essayer vraiment de pousser au maximum nos collaborateurs à l'étranger pour pouvoir permettre cela. Nou bezwen onnet, Minister Ledikasyon, pour dir Sesel nou napa en kiltir lir avek nou bann zenn zanfan, laplipar zot pou get en liv, zot pou kit laba. So ki mwan mon esey fer, mon esey lir sa bann liv pour zot, devlop sa bann konsep dan en fason aksesib, avek visual, avek kouler, avek limour. So sa proze ki mon'n fer la, i en proze kiltirel, kot nou'n rod bann lekspresyon, bann proverb, etsetera, kot nou'n ilistre en lot fason pour fer zot ganny akse avek sa bann medium e devlop knowledge plis lo sa bann keksoz. I annan bann lezot proze ankor ki mon ti a kontan devlope, be byensir you need support pour kapab fer sa. I annan Konstitisyon ki mon ti a kontan fer konman en illustrated book, i annan listwar Sesel, i annan en parti ki mon pa ankor fini. But all this you can do avek sipor. So mon zis mon le montre pour dir mon committed to sa kalite, mon konnen Minis in koz lo servi kiltir pour nou kapab avans ledikasyon. So i en pe dan sa laliny pour nou ankouraz nou bann zanfan pour lir bokou plis, akoz i annan en liberte ki vini dan nou lespri, menm dan nou lavi, pli nou devlop en latitid kot nou pran liv e nou fer nou vin nou best friend. Lo son kote, responsab Unit Servis Bibliyotek dan lekol kot Minister Ledikasyon, Lydia Rignas, i dir ki i swete ki plis dimoun i pran linisyativ pour fer bann tel zes saritab parey. Pour sa 500 liv Kreol, li, nou pou diviz li an tou lekol, tou school library lo Sesel, nou pou donn menm kantite tou lekol. E sa bann liv Franse, li, lo nivo primer, segonder, nou pou partaz zot, me selman nou pou kit en pe anba dan sant dokimantasyon ek resers pour bann ansenyan Franse kapab vin fer bann resers. E osi nou pou osi mazin pret zot pour zot kapab servi pour prepar aktivite pour zanfan. Bann aktivite Franse, dan leson Franse, sa bann liv i vreman en bann bon liv, akoz i bann edisyon 2021, i bann liv resan, e sa bann liv, letan mwan menm mon'n get zot, i en bon zouti pour bann zanfan Seselwa. E osi, i annan en pti pe shortage of liv Franse dan lekol, sa bann liv pou ede. E parey la nou war osi, elev in ganny sa Grévise. Grévise osi i en dokiman ki Lafrans menm li pe servi avek lekol. Nou ti annan en pti pe shortage lo Grévise. Mon war sa batch la ke nou gannyen pou vreman ede. Avek gro lapli ki'n tonbe yer apremidi, i annan delo ki ti pe koule dan departure lounge kot airport, sorti dan plafon. Sa i en portre ki pe sirkile lo rezo sosyal ki montre delo kot pe koule. Nou'n kontakte SCAA pour konnen kwa ki'n arive vreman ki pe fer delo koule e ki mannyer sa in kapab afekte aktivite dan sa bout airport sa letan. Me ziska la nou pa'n ganny okenn reaksyon sorti kot. Mersi pour swiv. Bonswar e pas en bon lafet Pak.